Nathum saikorali iwui channel li welcome sālei. Subscribe, like, share sāmilu, ningshinara. Ithumna ration card ID download kathāda sāra, beneficiary list kathāda check sāra, ration card number kathāda yangra khala kaji yangngarumsa. Khare sāda Play Store li zanglaga ithumna Mera Ration app chi download zangsāmilu, install sāmilu. Install sākahai chili open sāmilu. Open sākahai chili language chi choose sāmilu. Get started li nammilu. Get started li namhaiakha login. Login chili beneficiary user da leilei chili nawui Aadhaar number namsangmilu. Aadhaar number namsangkahai chili next li captcha chi nammilu. Next li login with OTP chili nawui Aadhaar kakap atamli phone number register sākahai chi chili nawui OTP chi rātāra. OTP chi namsangmilu. OTP, next li OTP rātākahai chili enter PIN chi nammilu. OTP chi namsanghaiakha verify sāmilu. Okay sāmilu. Create PIN set sāmilu. Create PIN sākahai chili re-enter nawui PIN create sākahai chi resāda sangmiluishita. Create PIN success sākahai chili next li while using the app chili click sāmilu. Skip sāmilu. Red mark arrow mihaida khalei chili nammilu. Then family ID chi chili download zangsākhuira. PDF eina open sāmilu. Family ID hi download sākhuilaga nana card thāda semkhuilaga shichinpaira. Manage family details hili click sāmilu. Manage family chili click sāakha nashi family members ration card li mi kayākha zangda leikhala kaji hili chitheimi. Nana family members add sāakha hili add new member hili click sāmilu. Hili click sāakha add family members hili click sāakha hili details form fill up sākhavai leilei. Sāki kajipawui aming, gender, zingkum, awui, avawui aming, avāwui aming. Hi fill up sāmilu. Hi serial number 1 to 9 hi form fill up sāmiserhailaga submit sāmilu. Add members chi sākuphaiakha next li azingva scroll down sāmilu. Sātāhaiakha next li surrender ration card da leilei. Kala ration card transfer da lei. Kala nana nawui ration card chi surrender sāngaiakha surrender ration card chili zang, essence li zangmilu. Khiwuivang eina ration card chi surrender sākhala chi athishurda nana choose sāmilu. Choose sāserkahai chili box chi nammilu, li submit sāmilu. Next li ration card transfer da leilei. Nana district, nawui district wui eina katei district li transfer sā, district 2 chili choose sāmilu. Document chi upload sāmilu, box chi tick mark, tick sāmilu, chili submit sāmilu.